Dumelang, lebitso la ka ke Lipolelo sempe. Ke sebeditse botle for 25 years. Mokgwaka ke motho a dulang a itshebetsa. Ke sebeditse ntho ena tse mmalwa. Ke entse dress designing, ka etsa soft goods, ka ba ka actor mo TV. Believe you me, ha ona ntho e kile ka e fumana e leng ya nthusa lebitsong la ho hodisa bana ba ka. Ka nako eo ke ne ke na le bana ka babedi be ne ke ba hodisa. Bana ba apara borukgo bo lobong ba bo change, e mong a apara ha hlo, e mong a hlobola, e mong na apara. Ho fihlela ke kopana le mokgotsi wa ka a mpolella ka BBB. Ha nka ba ka kgola tsana mpolella sona, hobane o na mpolella hore ha re fihla mono ne ke tla kopana le manager ya ka e nqoqele ka bophelo ba BB. Ha ke fihla mono no ka iswa ho mothuti ke manager ya ka. Manager ena isa a mpolella hore ho bona mo ha hona joining fee, ha hona cash up front, ha hona experience e hlokahalang, ha hona educational status e hlokahalang. I was shocked ke la ka makala. Haula ka o bua ka tjhelete hobane ba mpolella hore ba tlo nthusa ho bula business. Ke bula business jwang ke sena tjhelete? But indeed ba ile ba mpulela business botle bohle. Ha ntsa tswela pele he manager mpolella hore ho na le monyetla, opportunities ya hore o ka qala wena as a consultant. Ho bukaleng ha o le consultant o tla ikaha o iketse manager, o iketse distributor. Ke la ka hlanya. I recruited Soweto mo, I recruited all over. Kabaka, I did the neighboring countries. I went as far as Botswana and Lesotho. Out of that recruiting, is then that I saw my life change for the best. Bophelong motho sentse ana hetle morao na o sebeditseng. Ha ke hetla se ke se fumaneng ka botle ha ke kwa le molomo. Botle e tshentshile maphelo a batho hohle mo e fitileng teng. Ke o jwetsa ntho e ha ke bolele toro ke re ntho e phetatseng bophelong ba ka. Ha ke bua ka yona ke bolela motho ka botle ke mo jwetsa ntho e phetseng bophelong ba ka, and ke bua ntho e etsatseng o nna, and ke tswetswe ke kopa le joineng botle ha hona company e fetang le kae kapa kae bana beso. Nahana fela o tlo fuwa stock free of charge, motho a sa o tsebe a re bule business o ka ifumana ka ntho. A re khutlele morao, re khutleleng botle re hodiseng mafutsana a mangata ka ntle, batho ba ngata ka ntle ba re hlokang. Ha re tsweng re fafatseng evangeli ya botle. Ke a leboha bana ba ntate.